Космонавтикӕйы боны цытӕн аивӕдты лицей уагъд ӕрцыд мадзал. Растдӕр 5 азы размӕ адӕймаг фыццаг хатт атахт космосмӕ. Ӕрмгуыстыты равдыст ӕрӕмбырд кодта бирӕ курдиатджын архайджыты ӕмӕ ссис сфӕлдыстады ӕмӕ зонады ӕцӕг бӕрӕгбон. Равдыстыты хайад райстой райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Лицейы дыккаг къласы ахуыргӕнӕг Гӕджиты Людмила нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ се скъолайы традицион сси алыхуызон ахсджиаг бонтӕм равдыстытӕ аразын. Одна из традиционных выставок наших – это ко дню космонавтики. Детям очень нравится этот праздник, они с интересом слушают рассказы об этом празднике, им все это, конечно, очень интересно. И, соответственно, они стараются подготовить свои поделки на выставку. Какие-то темы они уже проходят, конечно, с первого класса, солнечную систему, планеты и так далее. Но вот тема космоса, космическое пространство, освоение космоса, для них это, конечно, интересно. Куыстытӕ иууылдӕр рауадысты рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон. Ахуырдзаутӕ сӕхӕдӕг куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ сын ӕхсызгон уыд, сӕ ныййарджытимӕ иумӕ кӕй архайдтой, уый. Ай у космический машина. Ай арӕзтон ӕз мӕ мадимӕ. Ӕз мӕ мамӕ ацакодтон. Ай сарӕзтон ӕз, адон та кодта мӕ мад. Адон састам картонӕй. Мӕ адон, ай у Меркурий, ай Земля, ай Венера, ай та Марс, ай та Сатурн. Равдыстыты уыд алыхуызон куыстытӕ, ракетӕтӕ, космикон наутӕ, ӕнӕбӕрӕг тӕхӕг объекттӕ, Хуры системӕйы планетӕтӕ, космонавттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕрмгуыстытӕ. Это моя поделка. Мы делали ее с мамой целый час. Там есть Солнце, Уран, Венера и Марс. Некоторые сделаны из красок или из пластилина. Ракету мы сделали из бумаги, чтобы она не упала. Ахӕм равдыстытӕн сӕ сӕйрагдӕр нысан уый у, ӕмӕ ма ахуырдзаутӕ скъолайы ӕрмӕгӕй дарддӕр ма фылдӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕй базонынц равдыстыты темӕ, уый сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр ахъаз фӕвӕййы сӕ алыварсон райрӕзтӕн. Ӕз ӕй сарӕзтон космонавтикты боны мӕ афтӕ слепить кодтон мӕ сӕ лепкъотӕй сарӕзтон. Мӕ кругликӕтӕ кодтон, мӕ солнышко хӕсгардӕй афтӕ сет кодтон, мӕ ӕмбондагътон. Ӕрмгуыстытӕ кӕд иу темӕйыл уыдысты, уӕддӕр дзы иу иннӕ хуызӕн нӕ уыд. Бӕрӕг уыд, ахуырдзаутӕ кӕй бацархайдтой ӕмӕ проектмӕ сӕхи кӕй бацӕттӕ кодтой хорз. Афтӕ ма организатортӕ мӕй ӕмӕ стъалыты хуызы сарӕзтой стыр нывисӕн бынат ӕмӕ сывӕллӕттӕн фадат уыд йӕ разы зӕрдылдарӕн рӕсугъд къамтӕ сисынӕн. Цоциты Фатимӕ, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.